Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, kembali lagi di channel Herbal Indo TV. Nah, kali ini kalian penasaran kan aku bakalan review produk herbal apa? So, stay tune terus ya, pantengin video ini dari awal sampai akhir. Nah, kali ini aku bakalan review produk herbal dari Madu Likasma, Liquid Concentrate Extract for Asthma. Nah, Madu Likasma ini yaitu herbal alami yang berkhasiat dan efektif untuk mencegah sesak nafas dan dipercaya sudah ampuh dan sangat-sangat berkhasiat ya teman-teman, serta dapat mengoptimalkan kinerja saluran pernafasan dan bekerja untuk menyembuhkan asma yang ada di dalam tubuh kita, dan cocok banget buat kalian maupun keluarga terdekat, sahabat terdekat, ataupun sanak saudara terdekat yang memiliki gangguan pada pernafasan. Nah, keunggulan dari produk Likasma ini sendiri yaitu karena produk ini tuh 100% herbal dan diracik serta diformulasikan khusus untuk kesehatan pernapasan dan menggunakan madu sebagai bahan utamanya. Dan madu Likasma ini dipercaya sangat ampuh untuk mengobati berbagai jenis macam gangguan pernafasan. Mulai dari nih, kalau kita sakit tenggorokan, batuk, sesak nafas, karena produk ini itu sangat aman sehingga benar-benar bisa ampuh manjur untuk mengatasi semua penyakit di saluran pernafasan teman-teman. Nah, untuk komposisinya sendiri, produk Madu Likasma ini mengandung 6 bahan herbal aktif alami yang sangat berkhasiat, dan produk Likasma ini sangatlah manjur untuk mengatasi berbagai macam gangguan pernafasan. Komposisinya sendiri ya teman-teman, aku bacain di sini juga ada tertera buat kalian yang penasaran dan bakalan aku jelasin, yaitu ada dari madu, daun saga, daun cakar ayam, kayu manis, habatus saudah, dan jahe. Nah, madu sendiri itu sangat efektif ya teman-teman untuk melancarkan atau melunturkan lendir di saluran pernafasan sehingga dapat meredakan batuk dan dapat meningkatkan daya tahan tubuh kita. Kalian pasti udah nggak asing kan dengan manfaat dari madu kan? Nah, selain itu juga ada daun saga teman-teman. Daun saga sendiri memiliki efek yang dipercaya dapat mengatasi khasiat untuk melebarkan dan melegakan saluran pernafasan. Selain itu ada khasiat dari daun cakar ayam. Daun cakar ayam sendiri itu berperan dalam mengurangi rasa nyeri atau radang ketika kita sakit di saluran pernafasan nih teman-teman. Dan yang selanjutnya nih, masih ada khasiat dari kayu manis teman-teman. Kayu manis sendiri itu berkhasiat untuk membersihkan saluran pernafasan dari lendir yang mengganggu sehingga membuat kita tuh sulit nafas itu teman-teman. Dan juga dari kayu manis ini itu bisa dapat melebarkan saluran pernafasan sehingga nafas itu menjadi lebih lega teman-teman. Dan ada kandungan dari habatus saudah, itu memiliki khasiat anti alergi yang dapat meningkatkan imunitas serta dapat menghindari kita dari serangan asma yang mudah kambuh teman-teman. Dan yang terakhir ada kandungan dari jahe. Jahe sendiri itu memiliki sifat untuk menghangatkan tubuh dan dapat melegakan pernafasan kita. Kalian pasti kalau minum jahe ketika saluran pernafasannya bermasalah atau batuk pasti lega banget kan teman-teman. Nah, untuk cara pakainya sendiri itu pun di kemasan sudah tertera, tapi aku bakalan jelasin ya teman-teman. Yaitu untuk cara pemakaiannya bisa 3 kali sehari 1 sendok makan. Untuk penyimpanan produk dari Likasma, Liquid Concentrate Extract for Asthma ini, madu ini bisa disimpan di dalam suhu yang sejuk dan yang pastinya harus dihindari dari matahari langsung. Nah, aku saranin teman-teman buat kalian yang minum madu, disarankan banget untuk menggunakan sendok non logam ya teman-teman. Karena apa? Agar nutrisi dari kandungan madu Likasma ini bisa terserap maksimal di tubuh kalian nih teman-teman. Buat kalian yang nanya ini, legalitasnya apa dong untuk madu Likasma ini? Pastinya sudah halal MUI dan ber-BPOM teman-teman. Nah, ketika kita mengkonsumsi madu Likasma ini, kita dapat membersihkan mucus yang terkumpul di saluran pernapasan atau lendir ya teman-teman bisa disebutnya, dan bisa melebarkan saluran pernapasan, mencegah alergi, menghilangkan batuk dan radang tenggorokan sehingga nafas kita menjadi lega. Nah, buat kalian yang penasaran dan ingin tahu info lebih lengkap dari produk Madu Likasma ini, ataupun langsung mau order, langsung aja klik link yang ada di bawah ini ya.
Nah, sekian ya untuk review aku kali ini. Buat kalian yang penasaran aku bakalan review produk apa selanjutnya, jangan lupa buat klik like, comment, and subscribe. Dan jangan lupa nyalakan lonceng yang ada di bawah ini ya, biar kalian gak ketinggalan notif selanjutnya dari Herbal Indo TV.